Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Lonca' ghi. Ma' ghi' deng. Adhu! Tokang tongkon dâ' remma kèna'. Anon, koncona èlong potè. Ngètèk. Dur. Dur. Mas, pan 1000 ya? Tunduk, kana'.